iya ulengnge engka dua pakkasiwiang makanja ladde ijama. Walaupun saya sudah sampaikan sebelum Ramadan, makkeda salah satu ibadah yang paling bagus adalah mappuasa sunnah Syawal. Yang kedua adalah sholat sunat utaqah. Jadi engka puasa, engka sempajang. Jadi iya kedua pakkasiwiangnge makanja ladde ipigau nasaba hanya anu seddi, jelas seddi. Satu, satu. Jadi iya dua pakkasiwiangnge hanya di bulan Syawal. Jadi hukkumi uleng Syawal ijama. Iya ko labe'ni uleng Syawal itu ndak bisa. Jadi iya ko puasa sunnah Syawal nulle megani lettu puasana. Iya. Walaupun sitongenna ulama kita itu beberapa pendapat, engka mabbere kemudahan, maka makkeda iya ko puasa sunnah Syawal bagi wanita boleh puasa qada sekaligus naniakangi mappuasa sunnah Syawal. Jadi mappuasa passellemi puasa Ramalang sekaligus naniakangi puasa sunnah Syawal. Engka membolehkan nasaba dalam fikih, okko ilalenna fikih, napalaba ibadah sunnah digandengkan sibawa ibadah fardu. Jadi wedding sunnah sibawa sunnah boleh. Sunnah dengan sunnah. Bangsanana sempajang sunnah jenne sibawa sempajang sunnah tahiyatul masjid. Wedding digabungkan niatnya. Cicami jama, dua rakami, na dua-duanya. Iya ko puasa sunnah dengan puasa fardu, engka tau panrita membolehkan. Makkeda wedding naniakangi puasa qada sekaligus puasa sunnah Syawal. Nasaba engka pahami berpuasa 6 hari, narekko engka tau mappuasa yang penting enneng essona mappuasa ko uleng Syawal, itu sudah masuk puasa Syawal. Nah, makkiro. Jadi sehingga ulama kita, beberapa dua tellu tau panrita palabai. Iyami ko meloki malai yang banyak pahalanya, megai appalanna, selesaikangi jolo puasa qadata, kemudian puasa Syawal 6 hari. Ya puasa Syawal sitongenna weddingi kerjakan Senin Kamis. Lai sekaligus siniakangi puasa sunnah hari Senin dan puasa sunnah hari Kamis. Nasaba de tona berturut-turut tu. Padilana seakan-akan berpuasa 1 tahun lamanya. Apa sitongenna ka hitunganna makkomi. 30 hari mappuasaki di bulan Ramadan, dikali 10 berarti 300. Apa tassiddi tu ibadah nakali 10 Puang Allah Ta'ala. Makkedai, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Jadi nigi-nigi tau pigau ciddi deceng, iwala iyatu ciddi deceng mancaji 10. Makanya iyaro puasa Ramalangnge 30 e dikali 10 mancaji 300. Iyaro ennengnge essona di bulan Syawal ikali 10 berarti 60. Nah, iyanatu ampai 360 hari nilainya puasa Ramadan plus puasa Syawal. Na iya lalenna tassitaungnge 360 esso. Nah, iyanatu ampai makkeda Nabitta seakan-akan berpuasa 1 tahun penuh. Jadi itu makkomiro sitongenna perhitunganna. Makanya iya puasae makanja ikerjakan walaupun hanya sunnah. Yang kedua, sempajang sunnah. Sholat sunnah utaka itu juga di bulan Syawal. Ya, iya sempajang sunnah e makanja nasaba sempajang sunnah utaka istilahnya sempajang sunnah pembebas. Iya ko engka tau engka inrenna dan ingin melunasi tahun itu, insya Allah leipagennaka dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Itu Nabi bersumpah itu. Yang kedua, iyako nakennaki lasa, lasa lino, istilahnya penyakit dunia, engka pabburana. Ada-ada saja sehingga penyakit itu bisa disembuhkan. Kemudian yang ketiga, sempajang sunna utaka sempajang sunna passompe. Iyako engka tau melo lao sompe, massappa-sappa dalle, suro jamai iya sempajangnge. Karena Rasulullah mengatakan pasti berhasil di rantauannya. Jadi, iyako engka wijatta, keluargata melo lao sompe, tasuro jamai iya sempajangnge supaya berhasil di perantauan. Atau melo lao massappa-sappa dalle. Kemudian yang keempat, sholat ini sitongenna juga adalah sholat hikmah. Magi niaseng sholat hikmah, nasaba iya sempajang sunna utakaewe, weddingngi ko engka tau melo mancaji paccarama, tasuro jamai. Iyako engka ana'ta massikola pesantren, tasuro jamai. Cuma ini sholat tidak boleh diwakilkan, mesti alena jamai. Iya sempajangnge arua rakanna. Saya sering menggabungkan, iyako essoi ujamai, lau kerjakan di waktu duha, sekaligus uniakangngi sempajang sunna duha. Cuma penguppuna bacaan surah sesudah suratul Fatihah itu surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Akka 15 ibaca dalam satu rakaat. Jadi, akka 15 ibaca Qul Huwallahu sirakangnge. Dan itu dilakukan sampai delapan rakaat. Tadduang rakacci dibere selleng, wedding, itu yang paling afdal. Tapi iyako tullei, wedding to patang rakacci dibere selleng, empat rakaat satu salam. Tapi iyako meki agak mudah, ringan, lebih baik dua rakaat satu salam. Nasaba itu juga paling afdal. Makanya takerjakan iyaro sebagai fadilahnya luar biasa. Iya tomi ko Sawal i. Iya nalaba na uleng Sawal tidak boleh dilakukan. Jadi, iyana tama na bulan berikutnya de'na, hanya di bulan Syawal. Jadi, fadilahnya itu. Kemudian, engka lalo tau panrita makkeda, salat ini akan diberikan kendaraan. Jaji, iya matu ko suri monri, okko ilalenna suruga, engka kendaraan natarongengi Nabitta. Setiap satu sujudnya itu satu kendaraan di surga. Itu ampai engka tau panrita makkeda, iyako de'na mampu tauwe makkaroba, tidak mampu berkurban, memang hendaknya salat ini dia lakukan. Magai nasaba barakka'na kelak di surga itu ada kendaraan yang disiapkan untuknya. Itu barakka'na. Kemudian dia juga pembebas dosa. Jadi mega ladde tu appalanna. Iyako penjelasanna alena gurutta Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam kitab Al-Ghunyah itu merinci. Sitongenna sempajangnge sempajang luar biasa. Cuma jarang orang kerjakan, makurang mopa tau jamai. Nasaba iyami mega puasa sunnah Syawal. Padahal ini sangat utama. Iyami ko pura ijama arua rakanna, selesai delapan rakaat, engka tasebbena. Ada tasbihnya. Jadi kita baca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, itu 70 kali. Akka 70. Nappa ibaca salawa akka 70. Jadi salawatnya itu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jadi itu yang dibaca juga 70 kali, akka 70 toh, jangan lebih dan jangan kurang. Jadi iyamiro tasbihnya dengan salawat delapan rakaat. Jadi silakan, iyako de tulle jamai esso-esso, namo cicami siminggu. Iyako de tulle satu kali satu minggu, walaupun hanya sekali dalam bulan Syawal. Yang penting pura tajama cicang, insya Allah engka barakka'na. Saya kerjakan sholat ini sudah 18 tahun lamanya, 18 tahun. Saya hitung-hitung itu sejak diajar sama gurutta, 18 tahun. Dan memang itu luar biasa manfaatnya, sampai pengobatan luar biasa, Pak. Jadi itu penting nasaba iya je ro Puang Allah Ta'ala narampe Nabitta makkeda engka tu dua tellu pabbura napaturungengngi Puang Allah Ta'ala. Jadi engka tu dua tellu obat, memang obat, termasuk air laut, wae tasi, pabbura itu. Iyako engka tau nakenna saraf terjepit, atau ada masalah di sarafnya, tasuroi lao dio ko tasi'e. Aga kelebihanna tasi'e? Sebenarnya itu tasi'e, Pak Bu, air laut itu oksigennya itu 70%. Untuk okko darat e, 30 mitu. 70 tu persen oksigen di laut, kemudian 30 di darat. Yang kedua, iya tu tasi'e oksigennya itu murni, tidak ada polusi. Nah, iya kokki darat e mega. Makanya Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan sebenarnya air laut itu adalah obat. Makanya Baharuddin Lopa almarhum itu pernah menyampaikan, saya pernah baca di satu artikel, makkeda setiap subuh Jumat pasti mandi di laut. Saya kemarin ketemu dengan Bapak Haji Insinyur Aksa Mahmud di pantai Bosowa. Beliau itu mampu berenang 1 kilometer, padahal umurnya sudah 67 tahun. Jarang engka tau mulle nange ko tasi'e dengan umur 67 tahun itu 1 kilometer. Berenang tanpa alat. Jadi memang beliau itu mengakui sekali bahwa air laut itu luar biasa. Cuma memang narekko engka tau malasa, biasana ko miyala pabbura termasuk obat jin, iya ko wae tasi, to curu nappai baca suratul Fatihah. Jadi ko noki, curuki, nappai baca suratul Fatihah, kemudian muncul, kemudian menyelam kembali, nappai baca ayat kursi. Itu untuk mengeluarkan jin dalam tubuh. Nah, itu. Jadi cara mengeluarkan jin dalam tubuh itu begitu. Ya miko meki malai pabbura, dio bawanni. Tapi air laut, air laut. Pa engka to tu ko tasi'e sigaru wae laloe. Sigaru wae air tawar, cari yang air laut supaya kita mandi di laut. Itu paling bagus. Sebab itu sitongenna wae pajjewe memang luar biasa, garam. Sebab namotu iya tu tau maddarem-maddaremmengngi limanna sebenarnya direndam dengan air garam hangat. Itu bisa menghilangkan itu kram tangan. Di air garam itu luar biasa. Jadi, memang pajjewe passidekkana Nabi Ibrahim, selain menjadi obat, juga berfadilah. Pa iya tu te ko manre mui pajje nappa manre nanre, tellu tu. Macca, de nakennai lasa pole okko anrewe, tidak kena keracunan makanan, kemudian tidak lemah syahwat. Nah, iyatu ampai disunnahkan ko to melo manre, to manre jo pajje halusu cedde. Puraki manre, to manre si pajje cedde. Kegunaannya tiga, macca tauwe, cerdas. Karena itu doanya Nabi Ibrahim. Nah, nigi-nigi tau manre passidekkaku sebelum memakan makanannya, saya doakan semoga Allah menganugerahkan kecerdasan. Ye ko engka anakta ko meloki ko maccai, tasuroi manre pajje cedde, nappa manre. Rutinkan itu. Makanja tu ko malaki pajje halusu, nitaro ko bakie, ko mappalenna nanreki. Jadi ko pura mabbissa lima, ipacuru lima koro pajje cedde, nappa yanre. Kemudian makan nasi. Itu luar biasa manfaatnya. De to tu nakennai te keracunan makanan. Kemudian tidak lemah syahwat. Nah, itu. Jadi, itu padilana. Jadi, matanre tu gunana. Cuma kadang kita tidak manfaatkan. Termasuk air Zamzam itu obat, pabbura. Wae bosie pabbura to. Tapi air hujan di bulan Naisan. Mulleng kena Fatima biasa uleng eppa. Pas Ramadan to. Nah, iya tu ko uleng eppa i pasti bosi. Nah, itu air obat. Ya, pabbura ladda. Makkeda Nabitta, iya ko engka tau mandul, orang tidak punya keturunan, mandul i, ko idi makkedaki tau manang. Tasuroi minung iyaro wae bosiero, air Al-Quran di bulan Naisan yang sudah didoakan. Makkeda Nabitta dia bisa punya keturunan. Itu luar biasanya. Tapi uleng eppami, kalabani. Pas Ramadan kemarin, saya di Wamena itu, di Irian, itu mendoakan air hujan mungkin sekitar 70 liter. Paripante loppoi nappa saya doakan itu. Karena lama, baca suratul Fatihah 70 kali, ayat kursi 70 kali, Al-Ikhlas 70 kali, Al-Falaq 70 kali, An-Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali. Jadi, ke-70. Saya baca itu mulai jam 1 malam, itu sampai menjelang imsak baru selesai. Jadi, tapi cicami udongi na iya maneng, karena harus dikeraskan suara supaya terdengar ke air. Tapi iya ko purai tadongi, namo itaro 10 tau de to namasolang. Itu wae. Itu yang disebut dengan air Al-Quran. Pabbura. Itu air Al-Quran. Maka de Nabitta, jika engkau berobat, narekko pake ko wae Akorang mabbura, namo de namupake dottoro. Tu manfaatnya. Iko engka lasatta de nissengi dottoro e makkeda aga, de nisseng buraiwi, pakaikan air Al-Quran. Itu air hujan, tapi harus diminum selama 7 hari. Kanja'na iyaro wae Korangnge, nasaba dia juga menghapus, naleggai lasae melo e kennaki selama 1 tahun ke depan. Jadi tania tau malasa ba minungi, tau madisingnge. Ya toh? Jaji tau madisingnge suro minungi supaya de nakennai lasa gangka sitaung mangoloe. Itu fadilahnya. Tapi harus diminum 7 hari. Setiap pagi, ele, pura massempajang subuh inunni. Kemudian malam satu kali. Namo tassiteggo mi inung. Saya selalu bikin begitu, Pak. Jadi, engka wakkibua ko iya. Jadi, itu manfaatnya luar biasa. Ya, ko engka tau engka lasanna, pakai itu. Jadi, itu obat. Air Zamzam juga obat. Air hujan obat. Kemudian, iya kue kadangae, Pak, bura toh. Ini yang air di langit-langit, itu obat. Dan itu sudah diteliti. Jadi, makanya, iyanaro pabbura napaturungangngi Puang Allah Ta'ala. Engka to pabbura sebenarnya melalui sholat, melalui sempajang. Pabbura, istilahnya pabbura menghindar, tolak bala. Kega sempajang sunna subuh. Iyako yalai panguppu Alam Nasra rakaat pertama, nappa Alam Tara Kaifa rakaat kedua, de nakennai peddi lekka iyatu te siba peddi uttu. Itu fadilahnya. Ko iyatu panguppuna, tapi sempajang sunna subuh. Jadi sesudah azan subuh, Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. Insya Allah de nakennai peddi lekka iyatu. Siba peddi uttu, maderri to engka tau kepanana takkanci ko lekkana. Suro moi baca iyatu ko massempajang sunna subuh. Insya Allah hilang itu. Itu obatnya. Ada beberapa jamaah saya itu yang mengakui itu. Ini sebenarnya pernah diceramahkan oleh gurutta Kiai Malik Belawa, almarhum almaghfurlah. Beliau adalah waliullah dan banyak tahu ilmu-ilmu hikmah. Dan penting sampaikangi makkeda itu fadilahnya. Bahkan engka jamaah pole Bone, saya punya jamaah itu di Bone, napodanga makkeda biasa udapi gurutta Malik, Kiai Malik Belawa, maccarama ko masigie. Iya to tu naseng napodanga, Ustaz. Alhamdulillah naseng makkokkoe, ennenni pulona lebbi taung umuru'ku, de nengka nakenna ka peddi lekka siba peddi uttu. Jadi gurutta naseng Malik Belawa biasa rampei okko masigie. Memang itu ada di dalam beberapa penjelasan ulama di kitab. Jadi makanya kamu tu pabbura, pabbura peddi lekka siba pabbura peddi uttu. Pak, iya tu mega tau nakenna iya tu matu. Kemudian stroke banyak juga. Nah, iya ko iya tu stroke e termasuk rihil ahmar. Iyanatu ampai de nawedding sanre tau ko daung pintue, aja tasessai pakeatta tapabbenni saliweng bola, kemudian aja tabbuka jendela ko pura assara, jangan membiarkan makanan berserakan, aja tallullukangngi waju ipakewe, jangan makan dalam keadaan junub kecuali dalam keadaan engka jenne, sebab itu menolak rezeki. Jadi sekaligus mendatangkan penyakit. Larangan-larangan itu, itu Imam Sarnuji itu menulis dalam kitab Ta'lim Muta'allim itu di halaman 14 sampai 16. Itu Imam Sarnuji. Jadi memang maega tu aga-aga ko agama sitongenna, iyaro tau matoatta riolo makkedami pemmali. Tau makkedami pemmali. Cuma iyaro idi ko makkedaki pemmali, makkedaki bid'ah, padahal keliru. Pemmali itu sebenarnya dena madosa teko napigaui. Cuma engkami dampak negatifna. Engka jana narekko najamai. Makanya makkedai pemmali, bettuangenni iyatu gagae masalah ko mupigaui, tapi demu madosa ko mujamai. Makkiro. Iya ko sanreki okko daung pintue, de ta madosa, tapi natolak dalle'e. Kan makkiro. Iya ko yallullukangngi wajuju ipakewe, de to madosa, iya metu ko wajujunna ta yallullukang na macai. Iya ko wajujutta mo, de, cuma dampaknya itu menghalangi rezeki. Natolak dalle. Makkitu. Na makapo ega tau pake ro, dasterna nallulukang cangkiri. Biasa HP nallulukang okko wajujunna, kacamata, nalabammi nallulukang. Itu sering. Padahal itu menolak rezeki. Jadi, makkitu. Ya, makanya, iyaro agamata, dari katia makkada, Pak, Bu, iyaro pakkamasena Puang Allah Ta'ala luar biasa. Luar biasa. Nasaba mappammulai sempajang, puasa, puasae pabbura memenni. Pabbura memenni tu lase, makanya aga asenna puasae, saumu tasihhu to, appuasako sarekkoammengngi namadisikko. Iyatu ampai ko engka tau melo yoperasi, isuro mappuasa. Disuruh puasa, itu manfaatnya luar biasa. Iyatu ampai de tu gaga de nappuasa. Cokie lagi ko malasai mappuasa. Manu'e ko mangerrangi mappuasa tu. Kapang engka manu mangerrang na toli manre, masalah tellona matu tu. Karena dia menjaga suhu dengan puasa. Iyatu ulae 40 hari sampai 70 hari tidak makan, tidak minum, nappa mallollo, lega iyatu balu olina. Nah, makkitu. Jadi, cokie ko malasai, mappuasa tu, supaya maga napa? Bisa menstabilkan dirinya. Jaji, iyatu puasae sitongenna pappadising. Cuma mega mi tau salah paham, nasa ai. To malasa mi asa di ko to mappuasa. Itu kan jadi masalah. Nasaba itu barakka'na puasa itu luar biasa. Nasaba iya jero wattangnge ka tuli natamai anre.